Ньурбаҕа быйыл биллэриллибит тупсаран оҥоруу сыла түмүктэнэн эрэр. Ол чэрчитинэн бу күннэргэ сылы атаарар, түмүктэри таһаарар уонна бастыҥнары ааттыыр куорат баһылыгын баала буолан ааста. Александра Варламова сюжетыгар. Куораппытыгар ааһан иһэр благоустройство сылыгар көҕөрдүү, чэбдигирдии үлэтэ тохтоло суох барбыта. Ол чэрчитинэн быйыл элбэх олорор дьиэ, сынньалаҥ сквер тутулунна. Ньурбалар бары биир санаанан салайдардахпытына, куораппыт сайдар кыахтааҕын өссө төгүл бигэргэтэн, куорат мэрэ Алексей Иннокентьев киэһэни бэртээхэй өс хоһоонунан саҕалаата. Оҕотох киһи тугу да кыайбат. Онон болоттон хаһан баҕарар саха өс хоһооно бар, ойуурдаах куобах охтубат диэн. Онон бола бастатан туран олохтоох былаас органа бастаан тирэҕириэхтээх нэһилиэнньэҕэ. Онон болоон ньурбалар биһиги быйыл көрдөрдүбүт. Хайдах курдук бу биһиги туруннахпытына, өйбүтүн-санаабытын барытын бэйэбит дойдубутугар түөбэбитигэр уурдахпытына, хойуккуну-уруккуну аахсыбаккабыт, куһаҕаны өндөппөккө, үчүгэйгэ эрэ эрэллээх буоллахпытына, биһиги куораппыт, улууспут сайдыытыгар инники хардыы оҥоруохпут. Куорат олохтоохторо сыл быһа долгуйа күүппүт тэрээһиннэринэн Человек года күрэх буолар. Быйылгы күрэх балаһыанньата арыый уларыйан, сэттэ номинацияҕа дьүүллүүр сүбэ уон аҕыстартан үөһэ саастаах куорат олохтоохторун үлэлэрин сыаналаатылар. Открытое сердце номинация хаһаайкатынан хаһыс да сыл утумнаахтык ис сүрэҕиттэн дьоҥҥо үтүөнү оҥорор Далбар Хотун Светлана Гаврильева ылла. Кинини куорат эҥээр олорор инбэлииттэр хайа да түгэҥҥэ күүс-көмө буолар, массыынанан босхо балыыһаҕа, маҕаһыыҥҥа таһар амарах сүрэхтээх киһинэн билэллэр. Бастатан туран, маннык номинация тиксииппэр социальная защита начальнига Ларова Анна Михайловна ис сүрэхпиттэн махтанабын. Уопсайынан социальнай защитаҕа уонна общество инвалидтарга оройуон улуус киэнигэр общественнай кыттыбытын 1995 сылтан сылдьабын. Саамай тыҥааһыннаах түгэнинэн бүтэһик «Дебют года» номинация биллэриитэ буолла. Манна техническэй лицей эдэр учуутала информатик Юрий Михайлов кыайан кыайда. Кини үөрэтэр ньымаларынан да, оҕолорун ситиһиилэринэн да өрөспүүбүлүкэҕэ киэҥник биллэр, сыаналанар исписэлиис. Мен буллаана для основной профилем проектная деятельность. Улаата оҕолору буллаана туох эмит либо научная, либо инновационный проекттар оҥорорго үөрэтэбин. Кыччыгый группанан хаамай талааннаах оҕолору талан ылан бэлэмниибит. Ити курдук Ньурба куоратын олохтоохторо сылы этэҥҥэ бары тутуспутунан түмүктээн эрэллэр. Маннык көхтөөхтүк уонна түмсүүлээхтик кэлэр сыл сыалын-соругун ситиһэргэ бэлэмнэр. Александра Варламова, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.